Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟны акыр зҵазкуа аҭҵааратә усҳәарҭан иҟоуп. Хәышықәса ари аинститут напхгара азиуан Арда Ашәба. Иара иқәгылараҿы зегь раԥхьа иргылон, игәалаиршәеит ари аамҭа аҩныҵҟа зыԥсҭазаара иалҵыз аҵарауаа. Абар, хәышықәса ҵит, Аԥсуа институт анапхгара иамаз аҿҳәара нҵәеит, аҿыц напхгара алхтәуп. Убри аус аӡбара, аус алацәажәара ҳалагаанӡа, 2017 шықәса инаркны ҳаԥсуа ҵарауаа хатәрақәа иҳаԥхаз, ааигәа иҳаԥхаз Цера Смаил-иԥҳа Габниа, Џьонуа Борис Гьаргь-иԥа, Касланӡиа Владимир Арушьан-иԥа, Ԥачулиа Валиком Џьыҭ-иԥа, Чкадуа Лидиа Платон-иԥҳа, Аҩӡба Владимир Џьамал-иԥа, Салаҟаиа Шоҭа Хьыҷ-иԥа, Агрба Владимир Бабахь-иԥа, Малиа Елена Михаил-иԥҳа, Ачықәба Ҭемураз Али-иԥа, Кәыпраа Арвелод Ерасҭ-иԥа, убырҭ ргәалашәара азыҳәа хә-минуҭк ҿымҭрала ҳархаҵгылт. Иҭабуп. Анаҩс аизара мҩаԥылгон Лили Ҳагԥҳа. Лара илҳәеит академикцәеи адокторцәеи апрофессорцәеи заа ирҩыз ашәҟәы аҿы аҳәара шыҟарҵаз, Арда Ашәба ҳаԥхьаҟагьы директорс дааныжьтәуп ҳәа агәаанагара шрымоу. Иахьа иҳамоу аус даара аҭакԥхықәра ацуп. Убри ус шакәыз ҳдырын ҳара, ҳаицәажәан, шәара ижәдыруазар, шәаԥхьазар ҟалап. Аханатәгьы аусура шеиҿкааз ҳазхәыцын, ҳмаҷҩымкәа, ҳрацәаҩны, Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа, Мушьни Таиа-иԥа, Олег Хәыхәыт-иԥа, сара, Владимир Занҭариа, нас ҳара ҳбызшәа ҟәшаҿы штатк абжа збаны аус зуа Зина Габниаԥҳа, абарҭ ҳаиҩит, абас ҳгәы ишаанаго ҳәа. Избанзар, ҳара иусушьа ҳбон, акы игхаргьы, иҽырԥагьаны зегь сара издыруеит, шәара акы сазҳәо ҳәа аӡәы иаҳаҭыр имбо акәымкәа, хадаратәла, уи акык-ҩбак аиужьрақәа имамкәа, уи змам уаҩ дыҟам, аха хадаратәла аус иазеиӷьуп ҳәа, ихатә ус акәымкәа, абри зегьы ирзеиԥшу аус дашьҭаны, ажәакала ҳҳәозар, игәра злаҳгоз аҭагылазаашьақәа рацәаны иҟалеит. Аизара иалахәыз аҵарауаа анаҩс даҽа кандидатурак анықәдмыргыла, аинститут аҟны хәышықәса рыҩныҵҟа имҩаԥгаз аҭҵаарадырратә усурақәа дрылацәажәеит Арда Ашәба. Хәышықәса аӡәы изын иаҳҳәап, ҿырҳасымҭак еиԥшуп, аха ҽаӡәы изын ауадаҩрақәа ацуп, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа хәышықәса иаҳҳәо аҿы, уанӡатәи ҳусура маҷк иҵегь еиӷьзар ҳҭахын, аха ҳусура иҵегьы иаԥырхагахақәаз ҟалеит адунеи зегь зымҽхазкыз аҿкы чымазара. Убри аҿкы чымазара шыҟазгьы, хәышықәса иалагӡаны есышықәса Аԥсуа ҭҵаара институт имҩаԥнагаз саналшәхыз аҽнеиԥш, иахьагьы исҳәар сылшоит хықәкы хадас исымаз аҵарауаа ахатәрақәа, Аԥсуа институт ахьӡ шьҭызхыз, Аԥсуа институт иалшаратә иҟоу, аиашьара зыбжьоу, убырҭқәа ҳнапы неимаданы иҵегьы ҳҭоурых, ҳбызшәа, ҳкультура аихаҳара, уи аҟын иаҭахын аиқәшаҳаҭрақәа, уи аҟын иаҭахын афинанстә цхыраара, убырҭқәа зегьы иҳалшаз аҟынтәи шықәсы-шықәсыла салагоит. Имаҷӡам хәышықәса ирылагӡаны аинститут аҵарауаа имҩаԥыргаз аҭҵаарадырратә усурақәа. Аинститут аҟны изныкымкәа иҭрыжьхьан аҭоурыхи абызшәеи археологиеи уҳәа ирызкыз ашәҟәқәа. Арда Ашәба аинститут адиректорс даҽа хәышықәса иааныжьра иақәшаҳаҭхеит иқәгыланы ицәажәоз аҵарауаа. Анаҩс аҵарауаа рыбжьара имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Уи иалҵшәаны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректорс деиҭалхын Арда Ашәба. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.